Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. For di aña di mas o menos 2012, nos tin un grupo di 172 persona di Stichting Beveiliging ku a pasa over pa e servisio di prizòn. Den esaki tabata tin sierto diskrepansianan den e manera ku a tuma e personanan aki in dienst i ta tin un par ku a wòrdu tumá den schaal 3, ta tin un par ku a wòrdu tumá den schaal 4. Tin un grupo, laga nos yam'é den e kaso ku e grupo élite aki ku a bai opleiding, anto a wòrdu tumá den schaal 3, awor ku nan a kaba nan opleiding ku tur kos a primintí nan ku lo nan a haña e schaal 4. Nan a warda, nos a bai diferente reunion i a bisa nan ku nan ta hañ'é. I awor aki ta parse ku gobièrnu ta bisando ku nan no tin derecho riba dje. Basá riba esaki nos a atendé na ku minister Van der Horst i el a bisa nos ku e stuknan awor aki ta serka minister Navarro kinanan i nos a bin pa buska kuenta reakshon di esaki pa e miembronan. Boso ta bai entrega algun karta o algun direktamente boso ke haña e minister aki direktamente pa papia kuné? Bon, nos lo ke haña e minister pa papia kuné pasobra ta tin basta primintimentu ku hendenan aki su kosnan ta kasi kla. Anto pa ora aki ku nos tene ku tin chèns ku nan no ta bai hañ'é, nos ke klaridat riba e situashon aki pasobra hendenan tambe ta pidi klaridat riba e situashon. Ok, boso ta kere ku boso lo haña algun awe tardi un respuesta riba boso pregunta? Bo sa, nos a bini pa buska e respuesta i mi ta kere sin e respuesta aki nos no ta bai. Kiko lo pasa si en kaso ku e respuesta aki no lo bin? Bon, esei ta pa gobièrnu su kuenta kiko lo sigui sosodé. Tin algun akshonnan ku boso lo tuma pa esaki? Bon, nos no ta sluit uit nada, nada, niun posibilidat.